Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕлибыхы цыхт, бӕгӕны, дыргътӕ, халсӕрттӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн театралон фӕзуаты организацигонд ӕрцыд национ къӕбиц. Ардӕм ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй ӕмӕ бӕрӕгбонмӕ ӕрцӕуӕг делегациты уӕнгтӕ. Бӕрӕгбоны кадӕн традицимӕ гӕсгӕ бакуывтой Хуыцаумӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы рухс фидӕн ӕмӕ сабыр царды тыххӕй. Ирыстон размӕ ссӕуа, дидинӕг сыкала, ӕвсӕмы дунескӕнӕг сӕ балӕвар кӕнӕд. Нӕ буц хистӕр, нӕ сӕрлӕууӕг Ирыстоны Алан Эдуардович номӕй, нӕ Ирыстон размӕ ссӕуа, ирон адӕм бирӕ сы кӕной, ӕвсӕмы дунескӕнӕг сӕм ӕппӕт балӕвар кӕнӕд. Ирыстоны адӕмы хорздзинад куыд цӕуа, сабырдзинады куыд цӕрӕм, кӕрӕдзи куыд уарзӕм, кӕрӕдзийӕн куыд ӕгъдау кӕнӕм, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Ацы рӕсугъддзинад абон мӕнӕ чи сарӕзта, уыдонӕн та стыр бузныг. Стыр Хуыцаумӕ Уастырджийы фӕдзӕхст куыд уа Ирыстон, ахӕм арфӕ ракӕнут, афтӕмӕй бӕрӕгбон. Уазджыты иуыл тынгдӕр цымыдис кодтой ирон уӕлибӕхтӕ. Удовольствие. Осетинские пироги, как и много тысяч лет назад, невероятно вкусное блюдо. Желаю всему осетинскому народу мирного неба над головой, процветания. У нас общая боль, общие победы. И сегодня мы вместе с Россией, вместе с народом Южной Осетии боремся за справедливость. 15 лет – это, конечно, не маленький срок, но, честно говоря, как вот тот же день в 2008 году, 26 августа, в принципе, эти ощущения, они передаются из Ирон къӕбицы продукттӕ ӕрмӕст натуралон не сты, фӕлӕ ма хӕрзад ӕмӕ пайда дӕр. Ирон адӕмы алы хатт дӕр хицӕн кодтой сӕ уазӕгуарзондзинадӕй ӕмӕ хӕлардзинадӕй, банысан кодтой Никарагуайы делегацийы уӕнгтӕ. Очень вкусная кухня. Я попробовал мясо, оно было сочным. Мне понравился пирог с сыром, который невероятно вкусный, сам сыр потрясающий. И я хотела бы сказать, что у нас много общего в традиционной кухне осетин и никарагуанцев. Такая же она натуральная и вкусная. Кухня, естественно, хорошо сочетается с людьми, потому что видят вас такие улыбки, так все радость, это прекрасная. Спасибо вам. Бузныг. Республикӕйы ис бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг. Абон мах нысан кӕнӕм нӕ хӕдбардзинад банымайыны бон, кӕцы 15 азы размӕ фӕивта республикӕйы алкӕцы адӕймаджы цард дӕр, бауагъта сӕ ӕнӕхӕстӕй рухс фидӕны ныфс. Арфӕгонд уӕт ирон адӕм. Абон у юбилейный дата, 15 аз сыхӕсти нӕ признанныйыл. Мӕ 15 аз нӕ, фӕлӕ 1000 азтӕ нӕ кӕстӕртӕ ше праздновать кӕной. 1000 азы мидӕг алы юбилейный дата дӕр кады ӕгъдауыл ӕвиамуцын сау балӕвар кӕнӕд. Ирон къӕбицы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд ирон хъазт дӕр. Ирон национ музыкалон инструментты зӕлтӕм Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады цур хореографион ансамбль Амонд-ы уӕнгтӕ ӕмӕ кафтуарзджытӕ равдыстой ирон адӕмон кӕфтыты ӕппӕт рӕсугъддзинад. Уыдон ма сӕ арӕхстдзинад равдыстой ирон инструменттыл цӕгъдынӕй дӕр. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон.